kedengeran nggak? Iya, kedengeran nggak? Saya bisa dengar suara saya? Sip. Bagus ya. Oke. Sip. Oke, coba sebentar. Oke, thank you semua yang udah gabung. Ntar lagi kita akan live bareng ya. Langsung aja. Udah siap kan, Mbak? Melia udah siap? Siap. Oke, selamat tidak gabung. Selamat siang. Halo. Iya, sambil gambar bareng ya? Kan mau gambar Melia? Isi baju. Waduh, kayaknya seru tuh. Ya udah, buat yang pengen ikutan boleh ambil kertasnya, ambil pensilnya, kita mau gambar bareng ya. Hari ini Kak Merai kertas gambar sama dari pensil Faber-Castell. Kita dulu. Kamelia kalau nggak salah ini ya, juara kan ya? Juara apa? Oh iya, juara Family Art Competition tahun berapa ya waktu itu ya? Ya nggak apa-apa, maminya aja yang jawab. Waktu itu tahun berapa ya Melia ikutannya? Bunda Oh gitu, itu dari pemenang waktu itu dari daerah mana? Oh dari Tasikmalaya, wah siapa? Tasikmalaya nih suaranya, siapa yang tunjuk tangan dulu? Mantap. Dari kecil suka gambar ya? Kalau Melia itu ya, Mam. Dinding ya. Tapi hebat juga Mamnya ini. Hebat banget bundanya mendukung hobi anaknya ya. Apalagi kan waktu itu Family Art Competition itu dilakukan bersama keluarga. Jadi anaknya gambar bareng sama orang tua, salah satu orang tua. Waktu itu yang nemenin bundanya atau ayahnya? Oh gitu, jago gambar juga Bunda Fitri ya? Jago. Waktu itu hadiahnya kemana? Kertasnya apa yang Faber-Castell? Dia pakai yang ikan koi. Oh yang terat. Suaranya katanya bagusan punya cakep. Mau gambar apa ya? Cewek kali ya. Terus mau gambar cewek. Menggambar bisa langsung nggak wah, Wong jago ya Melia itu ya, ketinggalan. Pun harganya bisa langsung ke wah ada Kak Didit Maulana nih. Ditonton kalau Kak Didit coba balon, oh boleh, ntar kapan-kapan kita dicatat dulu Kak Davina Sutanto, nanti kita bikin gambar dengan Faber-Castell ya.
Kalau mau yang nanya bisa ke family tentang lomba-lombanya Faber ke Kak Melia. Melia ini nasional menggambar family aku di tahun 2018 dua pemenang itu dari Tasikmalaya. Terus waktu itu hadiahnya adalah jalan-jalan ke Hong Kong ya sebelum pandemi. Iya seru banget dong pasti ya. Maksudnya sebelum pandemi sudah sempat jalan-jalan dulu ke sana. Waktu itu pergi sama 10 orang yang lain, anak soleh banget ya. Melia kelas berapa katanya Kak Bunas? Oh ya kemana aja? Gitu. Berarti teman-temannya udah pada lebih tua ya? Paling muda dong. Gitu. Terus kalau sekarang lagi belajar di lewat PJ daring. Oh, berarti lumayan ya bisa banyak. Kenal dari Salsa Nabila asal Binjai. Halo Kak Salsa. Jarin kenal ya? Ke Disneyland. Cerita dong di sana. Setelah aja Bunda. Wow. Oh gitu. Oh. Wah, keren. Ada Soekarno juga ya. Asik ya. Wah, seru banget. Ternyata diajak jalan-jalan ke tempat-tempat yang seru tadi. Untuk ini jadi nggak terlupakan nih ya. VIP banget. Aduh. Iya. Oh. Instagramable gitu. Asik.
enak. Mm-mm. Oh, kurang halal, nggak semuanya ya. Halal, harus hati-hati. Iya, benar-benar. Oh, terus iya, iya. Ya, kalau Melia tuh kalau suka gambar dari kecil, jadi gitu. Latihannya? Oh, Tuan Putri. Terus ikutin lomba juga yang iya. Iya. Oh gitu. Oh gitu. Ya. Boleh. Ya, tapi orang sangat mendukung ya. Nggak ditahan-tahan. Hebat banget sama Bunda Fitri ini. Terus Bunda Fitri sendiri ada nilai positifnya nggak sih dari menggambar bagi orang tuanya ya? Nilai positif. Kita jawabin nih sambil pertanyaan yang lain. Wah, Kak Didit Maulana suka dulu gatel mantap. Ternyata seorang kanyabar berkastel. Terus wah sampai mana tuh tadi udah dijawab. Ya udah. Aisyah. Pensil mekaniknya kayak punya aku, warna putih, mekanik Faber-Castell. Kalau Kak Melia pakai yang ini ya, pakai udah mulai biru. Iya. Oh jago ya. Oh ya, sekarang saya baru bisa gambar stickman. Iya, sering latihan. Saya suka gambar-gambar sendiri lalu berkembang kayak gitu. Bikin live tentang apa? Bikin live tentang gaun. Cewek-cewek gitu pakai gaun. Nanti diwarnanya pakai konektor pen. Buat yang pengen seperti Melia yang mau menang, kita lagi ada family art competition itu nanti bisa lihat banget mam, ada di lomba. Coba situ swipe ke atas, geser ke atas, bisa lihat ikutannya. Ini bisa nanti kalau misalnya menang Faber-Castell warna rosa. Makasih.
gambar meja. Bukan, ini gambar desain baju kayaknya. Belajar lukis dari tadi dari kecil. Umurnya 11 ya 11 mau SMP ke ya? 12. Tapi 11 mau ke 12 kan. Ikut asli naik tingkat lebih cepat, hebat, pintar dong. Pengen nih langsingnya kayak gambar. Nah, ada Amelia, hobinya apa selain menggambar? Hobinya bikin desain animasi, kayak bikin kartun bergerak gitu. Gitu, udah bisa bikin animasi. Iya. Jadi walaupun digital tetap Oh. seni, gambar, manual juga. Wah, hebat ya. Suka seni banget ya berarti ya. Iya. Suka produk apa? Paling suka apa ya? Iya, dari Kertas Joyce. ya. Kita suka pakai produk-produk kertas. Pensil warnanya. Ih, makasih. Pensil warnanya kita punya, yang watercolor, yang bond fiber, akriliknya, watercolornya, pen liner, terus apa lagi ya? Origaminya, kertas origami, segala macam. Ini kayaknya paper caster. Oh, hebat. Ya. Warnanya tekun banget ya, kayak Amelia kalau udah jadi aja. Iya. Hebat. Ini desain sekali. sendiri loh. Iya, bener. Ide sendiri. Ada juga ya tadi di share. Berarti cepet ya Amelia untuk desain-desain ini, bikin busana.
idenya keluarnya cepet gitu. Hebat. Warnanya lucu-lucu ya konektor pennya. Ini Melia pakai yang isi 80. Jadi banyak banget pilihannya. Harapan. Iya. Si warna pun enak ya. Kalau Iya. banyak gitu warna. Yang 60, yang 80 ada. Melia cita-citanya apa dari KS Melia 28? apa Mel cita-citanya? Animator. Pengen jadi animator katanya. Pengen kerja di Laika Studio katanya. Hebat. Suaranya pelan. Oh gitu. Apa Pengen studio? jadi animator. Pengen bikin film-film animasi. Oh gitu. Oh iya, biar bakat gambarnya tuh benar-benar tersalurkan ya. Ya. Hebat. Lihat dong hasil lomba Pandora kemarin buat belajar. Yang lomba apa? Yang Family Art Competition kan udah dikumpulin di panitia. Kak Melia, cantik banget. Oke, buat yang baru gabung, kita lagi live gambar bareng dengan Kak Melia. Itu adalah, oh iya, Kak Melia adalah seorang juara nasional dari Company Art Competition dan tahun 2019 yang lalu. Waktu itu hadiahnya adalah jalan-jalan ke Hong Kong. Ke Disneyland. Iya, betul. Buat yang pengen kayak Kak Melia bisa ikutan ke Family Art Competition juga untuk Magic Art Challenge. Jadi itu bisa ikutan, bisa jadi kayak Kak Melia. Untuk pengen ikutan bisa jangan ntar kita kasih tahu gimana caranya untuk ikutan. Akselerasi karena apa Kak Melia? Masuk kelas akselerasinya ada tesnya. Ada tes dari dinas. Itu hanya lolos 27 orang dari 350. Ada tes. Wow. Psikotes, tes apa lagi ya? Ada beberapa tes. Itu ada tesnya juga ya ternyata ya. Kak Melia nggak mau jadi guru gambar, pengen jadi animator ya. Lusa nanti Melia mau pameran loh, pameran keempat. Wow, pameran di mana? Di Tasikmalaya? Iya, bersama Dinas Pariwisata. Di sekolahnya? Itu seniman hebat Tasik sekali. aja dalam rangka Hari Anak Nasional.
semoga sukses ya, semoga lancar. Ada pertanyaan nih, paling suka teknik apa Camelia? Kayaknya suka semuanya katanya. Semuanya suka ya? Ya. Tulis suka, squiggling suka. Emang kalau Pak udah suka gambar mah apapun boleh lah ya, bisa. Hobi lainnya tapi ya Kak, hobinya Camelia dari Kak Joy SIAS. Suka nyanyi juga sih. Tadi adalah oh itu emang seni banget ya. Lagu darah kebanyakannya. Suka apa? Ya, enggak. Camelia suka pakai Suka krayon. Suka. Waktu TK sampai kelas 1, 2, 3 SD itu masih oil pastel. Kalau untuk sekarang cat air, akrilik, sama pengkolpen sama pensil warna. Dia kelas 7. Kak dari Kak Devi. Nah itu pakai krayon Faber-Castell. Wah, terima kasih dukungannya buat teman sekolah. Oh, bagus banget warnanya. Milih warnanya pun jago ya. Melia hebat deh. Campuran warnanya cantik. Padahal saya tuh pusing karena terlalu banyak. Kadang suka pusing. Melia bisa lihat ya. Bisa lihat apa yang pengen hebat. Bakatnya bagus ya. Senang banget kalau misalnya ada orang tua yang bisa mengenalkan seperti ini. Hebat. Bundanya hebat. Wow, cantik banget. Warnanya manis. Mau nih bikin baju kayak gini. Tapi kalau maminya langsing. Susah ya kita. Nggak cukup ini ya, bodinya kurang. Sesuai ekspektasi kenyataannya. Benar banget. Cukup digambar aja ya yang bodinya kurang ini. Busana impiannya. Maka cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi animator. Tapi sebelumnya sempat pengen jadi pramugari. Oh gitu. Wah. Biar bisa jalan-jalan lagi ya? Iya, bilangnya dulu gitu biar bisa jalan-jalan. Tapi ternyata jalan-jalannya malah dari Faber-Castell nih. Wah, makasih. Aduh, akhirnya rezeki anak soleh memang ya. Hebat bakatnya, bisa membawa ke seluruh dunia. Bagus banget ininya, karyanya. Iya, bagus karyanya Kak Makasih. Camelia. Wow, pramugari, iya. Sampai Melia itu hafal banget yang safety plan-nya kayak gitu, hafal banget waktu kecil. Beli baju pramugari sama semua set perlengkapan peragaannya. Lampu segala macamnya. Hebat. Iya. Oh gitu, buat latihan di rumah. Lucu ya. Udah nggak mau lagi jadi pramugari kan, jalan-jalan seru ya. Lebih suka jadi ini. Jadi apa aja. Iya. Yang penting happy ya anak-anak ya. Udah mau selesai nih ya. Iya, cepet ya. Bagus banget gambarnya, ya ampun detail banget. Jadi teknik korek-korekan itu banyak banget ya. Kalau di kombinasi kayak gini jadi lucu jadinya. Iya.
Melia coba-coba sendiri tekniknya. Iya, Oh semalam gitu. soalnya saya nggak bisa itu, Belajar-belajar. udah sebisanya aja. Ternyata bagus banget jadinya. Iya. Bisa gambar mobil nggak? Bisa gambar mobil, Kamelia. Gambar cewek sukanya. Bisa gambar mobil bisa. Bisa gambar anime nggak? Bisa anime bisa. Memang itu kelihatan-kelihatannya anime kebanyakan. Di Oh samping gitu. itu, buku pelajaran juga waktu sama coretan-coretan. Melia suka anime ya? Iya. Suka nonton apa? Nonton anime. Oh, Kalau sekarang lagi suka drama musikal Hamilton. Yang lainnya juga suka. oh Hamilton. Makanya sekarang kayak masuk teater ekstrakurikulernya. Suka drama Oh karena musikal. suka Hamilton. Hmm. Oh hebat ya. Wih banyak ini ya. Banyak minatnya bagus-bagus semua ya. Minatnya seni-seni Iya, semua. tapi masih dalam lingkaran seni kayaknya ya. Benar. Benar-benar. Kita punya sop pastel nggak? Udah pesen sop pastelnya, nanti tinggal diambil. Semangat Melia, makasih. Wah, punya kakak lucu, bagus banget. Bagusan punya Melia cantik. Anggun gitu punya Melia. Ini dewasa ya, kalau itu anak-anaknya ya. Ajaknya. Benar. Seneng banget tuh bisa gambar bareng gini. Iya betul. Wah ini ada pertanyaan. Kamelia bikin proporsi badan supaya rapi gitu gimana? Belajar. Gak ada cara lain ya. Ya, anatominya kayak gitu harus perhatikan. Belajar anatomi, belajar apa aja. Kita sering latihan aja sebenarnya. Sering coret-coret, nanti terbiasa tangannya. Kasih sudah nonton. Kita lagi live bareng dengan Melia. Melia adalah pemenang nasional dari Family Art Competition Faber-Castell di 2018-2019 yang lalu. Itu pemenang-pemenangnya diajak jalan-jalan ke Disneyland Hong Kong sebelum pandemi. Mungkin bisa jadi desainer baju. Wah, boleh. Tertarik nggak tuh kira-kira Melia jadi desainer baju? Boleh deh, boleh. Kalau jadi animator kayaknya bisa desain baju juga, nanti bisa gerak-gerakin Iya, juga iya. karakternya, lucu juga tuh. Punya berapa isi konektor pennya? Kamelia punya 80 sen. Ya, yang dipakai ini 80 set, yang sebelumnya 80 set. Kalau yang 40 ada Daniel. Soalnya sering juara juga, jadi sering dapet kan. Oh, Yang isi berapa? Hebat, 20 hebat. deh. 20. Ya, 80 jadi nggak kehabisan. Biar banyak pilihan, jadi pilih yang banyak.
banget, desainnya bagus banget. Lihat semua kakaknya, ada Kak Yayi juga nih. Ya, Saya suka pantau juga nih IG-nya Kak Yayi, kayak suka dilihat karena gambarnya bagus-bagus ya. ya. Tapi nggak di follow back Iya, nih sama kayak Kak Yayinya. ayo kayak you fallback. Pakai kertas juga apa? Gambar-gambar karya Kak Yayi itu yang bunga-bunga ya? Iya, yang di bawah. Oh, bukannya kalau penekor lebih susah dari pensil color? Iya, kalau nggak belajar susah. Nggak biasa. Tapi Kalau latihan ada bisa. Ada teknik-tekniknya untuk mewarnai menggunakan konektor pen. Jadi lebih memudahkan kita memakainya. justru seru, jadi Bisa. banyak itunya tekniknya. Jadi nggak bosen. Iya betul. Aku punya konektor pen isi 12 stok. Nggak apa-apa, dipakai berkarya aja. Nanti setelah kalian kirim deh. Kalau 12 terus nggak dipakai tuh lebih sedih. Jadi 12 pun nggak apa-apa. Justru di Tasik suka ada lomba yang hanya boleh menggunakan warna sedikit, warna primer aja. Jadi lebih tertantang untuk lebih kreatif gimana caranya ya. Iya. Hebat. Kadang-kadang saya pakai bisa dilihat di YouTube banyak kok. YouTube Faber-Castell. Pasti bisa Benar. gambar juga. Iya, suka bikin budaya juga. Katanya waktu kecil udah habis tembok rumahnya Bunda buat gambar-gambar. Lucu. Ya, yang kasih 40 bisa ikutan dong berarti sama lomba-lomba kita. Judul favorit kakak apa? Satu ya. Ada Kak Sugionova. Dan gambarnya makasih. Pengen buat gitu juga. Wow, ikutan. Yuk. Pengen bikin, ambil kertasnya terus gambar-gambar deh. Lewat gambar gaun. Caranya bikin ikutan. Nah, sip. Halo. Ada, mantap. Nggak apa-apa. Wow, udah jadi kepalanya. Yuk, lanjut. Ya,
yang pengen ikutan seperti Kak Melia bisa langsung ke sorotan kita yang judulnya lomba. Di situ lagi ada lomba online Family Art Competition. Jadi bisa gambar di rumah nih sama orang tuanya. Sama kayak Melia dulu. Lagi asik nonton hilang. Iya, hilang. Kapan ya lomba gambar lagi? Seru kalau udah Faber Castell yang bikin lomba, udah nggak ada tandingannya, seru. Mantap. Bisa ikut lomba kita yang lagi berlangsung. Oh iya, ini ya udah menang. Adiknya barangkali bang, punya adik atau kakak saudara-saudaranya, kami ajakin supaya kita lomba. Lomba gambar Castell untuk latihan. Nah benar, bisa di print gambar-gambar. Cantik banget, detail banget bajunya yang dibuat oleh Melia. Iya, hebat. Gak kerasa ya? Benar ya, seru banget soalnya. Kalau udah ngegambar gini gak kerasa. Iya, udah hampir ini 1 jam. Wah, cantiknya. Bagus sekali, proporsinya bagus banget ya. Wow. Terima kasih juga nih buat tim Faber Castell Tasik yang udah banyak support buat kalian. Oh iya, sip. Sama-sama, Kak. Wah, Kak Jo, AS juga banyak nih. Banyak koleksi Faber Castell-nya. Hebat. Ditunggu karyanya, Kak. Pen, menggaris, pakai pensil warna aja, soalnya lebih nyaman pakainya. Kayak Kiana Hawk. Boleh Kak, nggak apa-apa pakai pensil warna juga nggak apa-apa. Yang penting berkarya. Wah, yang kakak udah selesai ya? Melia juga udah selesai nih. Iya. Tinggal nambah. Wah, hebat. Ada satu lagi cowoknya ya. Biar kayak pengantin. Iya, benar-benar. Kayaknya nggak cukup ya waktunya ya. Nggak apa-apa. Mungkin untuk next time-nya kita gambar cowok ya, gambar bareng lagi sama untuk cowoknya. Atau mungkin bisa kita pakai alat-alat lain ya. Melia kan jago ya. Sip. Oke, buat yang udah gabung, kalau misalnya pengen ikutan, pengen sama kayak Kak Melia menjuarai lomba nasional, jadi pemenang nasional di Family Art Competition, bisa ikutan Family Art Competition yang sekarang sedang berlangsung sampai tanggal 15 September nanti. Jadi di lomba ini kita mau bikin magic art, terus kita bisa menangin hadiah uang tunai loh. Kalau bisa pengen tertarik ikutan, bisa langsung ke sorotan kita yang tulisannya
lomba, judulnya lomba. Di situ lagi ada Magic Art Challenge, bisa ikutan. Kapan-kapan live bareng ya? Boleh.